ma mõtlen selles mõttes , mul on nagu hea meel , et me 4 tonnist ei ostnud . ja , ja . no nii , siis oleks 2 tonni võitnud . seda mängu mina usun kohe , kuulen Starbossi kettakõrinat on tulemas siiapoole . opa , tule siia 120 . rahu. midagi ikka . 4 kilo pealt otsad kokku , jah . tunduvad nagu head . hea mõte , hea mõte , hea mõte . siin on punktid on ilmselt tahavad oma punkte saada . no nii , kas on kuulda , kas on kuulda krõbinat , kui tuleb Starbossi ratas ? ja kuulan kahte ratast , vot ma kuulan väga hästi . samamoodi nagu pandi kõrvata vastu raudteed , vaata mina kuulan , vaata . jah , on tulemas . näe . ja nüüd on tulemas siis parrid . ja ma ei eksi . halleluuja , halleluuja . vähevõitu , aga ikkagi midagi . 350 . oi , kui see neljas oleks olnud , aga see neljas oleks ilusam .